Günaydın Niyazi abi. Nereden geliyorsun, nereye gidiyorsun? Keçilerden geliyorum. Bu akşam yavrular hepsi çıkmışlar ama arabaya geldiler hepsi. Vay be. Nasıl? Ne yaptın be ya? İyi misin? İyiyim ya, iyiyim. Şimdi az bir şey bu. Bir tane anne dışarıda kaldı. 4 tane yavru, onları kapatacağım. Bir yavru ne kadar? Arkadaş almış. 4500 liraya. Bu kadar yavru. Gönder bir tanesi. Görüyor musun benim bir tanesi? Evet. Ama ben satmadım. Bak şimdi oluyor. Sıkıştı oraya, sıkıştı. Sıkıştı. Ha. Bak şimdi ikisi de emziriyor. Evet. O onun yavrusu değil ama. Yok. Annesini tanıyamadı ha. Tanıdı. Şimdi tanıdı. Tanıdı. O da süt. Maşallah maşallah Niyazi abi. Bak Bunlar bak bak ikisi bak. yavru yaptı. O küçük keçiyim He. yavruları. Yavru yapmış. Bak yaramaza bak. İkisi de emziriyor çok. Siyah niye kaçtı? Ha yukarı. O ya üçü de ondan emecek. Ha? Üçü de ondan emecek neredeyse. Hayır. İkisi emziriyor. Bak nasıl selam. Bak. Tutuyorum da emzirmek istemiyor çok. Evet. O da aynısını yapıyor yukarıda. Niye yapıyor öyle? Niye yapıyor kızım? He? Niye yapıyorsun? Yavrunu emdir. Hadi. Vallahi yerim ben sizi ya. Şunlara bak, güzelliklere bak. Maşallah maşallah. Kaç kilo oldu bunlar? Ha? Kaç kilo oldu? Kilosunu bilmiyorum. Ama bayağı büyümüşler Niyazi abi. Büyüdüler, 45 günlük. 45 günlük bayağı büyümüşler. Sen ilk attığın gibi değil. Evet, kışlayı doldurdular ya. Evet. Bak yaramaza bak. Onu şey yapıyor. Yok bir emzirdi ya. He. O hem iyi emziriyor. 2 tane yavrusu var hem de silonlar.
Şu emzirmiyor hala bak. Bunda da süt var, onda da süt var çok. Evet. Bu da emzirmiyor ama yavruların çok. Şşt. Yanımıza bak ya. Bak şişler kalmadı. Niyazi abi bak kapıya geldi. Çağırıyor annesi. Kaçıyor bak. Lan. Yürü. Yürü bakayım. Pişt. Ay seni sıpa.